Tukufu wa Kibani. Kwezi mdrumshe mtukufu langa meza nusu ya mwezi mtukufu. Kwezi wananya fanya zo moja. أحييكم بتحية من عند الله مبارك، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ntswandisa ya marongozi yangu ha utsaha mswamaha wantru washe wa Koreni ya Lizalinde, amba karajua raima rabadza rarihozea, au kamba raro matranga, na wanyomjua amba ratsishiwa, Mwezi Mungu arengia mwana, harumwa wana tukufu watru. Arengia na mwana wangina, mwana wo mwandzani mtukufu. Bawo likipara harumwa litangalo, be wakati wowo, وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Kwezi watukufu, katimwa inango kola gawali tsimtsamba asi représenter ushababi, tsidjana tsila wahamu. Malo tsipa wa mnajure shababi. Lundi ndrongo amba Mwezi Mungu arambia: إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة. Tsaparukana ye khaufu ne akiba. Wantru warongowa, bena kaka yaiba kaihusi wawe. Mengoni mwa wandzani watukufu wangu walo mwe ardhini, ne muhasibu wangu para le wa Kibani. Mana wo le galela, wo le galela, wo le Dunu, wo le Arsalan, Askalan, wo le wengoni mwa wandzani mafaidisi ya wandzani wangu mwapara nele akiba. Na bali mremu ya Mwezi Mungu, yo wasiya mremu wanu bawo, mtru kazunguka mali, be mtru zunguka uvwa moja. Watojua kena mali ya mwe banki, udjipare akiba na mabwavu wa ndzito na pepo kusipara wanadala, imali ya uketso ufai. Donc akiba ni tsina wananya, tsina wandzani. Bali, vata bangu vala jana nsemi amba mwandzani, mwandzani ni povwa ili mwanangu mtru mshe ya mtuze. Donc, إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا, yo kaka ntia hamu. Yo tsina koja njeri swadikishe. Haivo elomba, tsarenga mwana umoja wa Shakibani. Besi tswane ndeshi badameso, haina nafasi ntsibira de salami na représente. Na iparariani, ama idari naja mtru aijere wo mwana Shakibani ba mende Arsalani. Mwaimo ntsaka mwanipara mtru mbaliani mlongo kamtsompara, de mhanyu, de mwilamia. Weda bondo na ubaya wa mtru njope wa mtru. Babo kwezi watukufu. Iyo zarongola vanu, lewole Salami, le lazima avinge wananyahe waje. Ewami, ولا تزر وازرة وزر أخرى. Wami tsifanya zangu fardhu nendo kama tsangi mwana Kibani, wele lazima avinge vo wana Kibani waje daru naja. Lole jukumu wayo na lole wami langu, tsitekeleza kwezi, galela tsitekeleza. Zulu, tsukurengea. Mali ya Mungu. Mali ya Mungu. Mali ya Mungu. Tsurengea mutru, wala tsaka djo nde wawe, be mkese mahaba nguna wawe, Mwenyezi Mungu adjaanlie kamba ndo mwana huna mrema. Kwezi watukufu, ndrongoo nyindji. Ni mtru nkali aradhi, mana discours nakaipanga leo. Asina wole mwaye, mtru wole mwaye. Lema na toma mtru, mtru mwaye. Ndrongoo nyindji, namtsa préparer discours nakodjo ifanya be. Ihutuba ile yafanywa kila djumwa, itsotsonga ndugu zenu na mzenjo wa Kongo. Ihutuba yafanywa djumwani ikali ya mwandzifu. Na iyo mengoni mwa zitrongo nga sita wa harumwa Ndzuwani. Bana mwe Komoro, yo uadilifu. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu hata, sio Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hata umwili wa pewu. Be shetwani aja tabia mwili pvanu wa pewu, amba kasina wo zama majintini, hata umwili wo uyeneyao, nene na ulo Facebook, mtru ajo ndjo Facebook, ateze sheri bahe, ateze sheri mwananya mtrushe, ateze sheri mtru lamba, atsujua ke fundwa. Yo ndo uadilifu wa Komoro. Mtrume swallallahu alayhi aranamba, المؤمن أخو المؤمن، حرام عليه دمه وماله وعرضه. Kati tsi kama leto rongoa لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ukubali amba we Islamu. Ile khutba ka leo. Mwananyaho arongoa itrongo ile, ule atrende idamu yahe ne mali yahe itrende haramu haho. Iyo wasi ustari. Mana akhlaq wasi waidzi. Akhlaq wasi karuwana. Kagene tukwete jenje basi. Be ndzito karishi, harumwa حرام عليه, ne isheo sha mtru. Na wasi kwezi watukufu, lazimu ribuzuze, ngamna lazimu rangaliane. Mwenyezi Mungu anamba, خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Mwenyezi Mungu karumba sawasawa. Arumbu kaumu kaumu. Dama itaarafu yo. Remangale Qur'ani tsoma mashuyo mtitani. Be isho shile, shiri pvale zivua, zindzia za uvira, ivo rijue risikala zuzi. Mana ilazimu katarumba kaumu kaumu ristahiane. Bimaana, kapvatsi mtru ajo gisuffisewa. Bimaana kwa complémentarité. Ilazimu wantru wa complément, wantru wa complétiane, wantru watimiziane. Mwenyezi Mungu tsi dhwalimu, we kajuva mtru pia, wala kajurengia mtru pia. Hatuba irongoa leo, amba akhlaq wasi pvendza rangalie lalo ju, pvendza rangalie lo ntsini hatru. Kasona shona ndza karapara shunturala, karapara ta maisha huyanwa, ule wakati azulimidie Mwenyezi Mungu, mana arve ampega ujomba shona ndza. Ridja mbi amba rina wananya ngavi wonondza. Wononyura. Wala kasijua amba wasona ndza, mana wabo wale, au wamenyashwa. Iyo ndo kamba, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Mtru ujua ifaida ya eni respiro pvanu, parce que wabidi para mara lutani, risatule oxygène, que la paix c'est pour respirer. Wasumjua ngo shababi, na iyo neema mtru asiyilase. Mtru ujua faida wa ushababi, parce que mtru ati mkudwazi. Parce que zo tukufu. Irongolwa djimani. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Yo karabula masauwe. Be yo amri. Kata adhan. Yo amri rabula. Na amri iyo katsongo uhora yo, لئن شكرتم. Ndo kamba udjambiye, amba neema ila Mwenyezi Mungu opvayo, هذا من فضل ربي. هذا من فضل ربي, una ndzia mbili, katsu Mwenyezi Mungu opva shintru, au rakani shintru, una ndzia mbili ndo uvirao. ليبلوني أأشكر. Urenge neema ile uishukuriye, na hatuba rongoa hule, amba ushukuriya shona na tasbihi mpovu, wewe alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Iyo tsi ushukuriya. Mana Mwenyezi Mungu si nde Mwenyezi Mungu amfanya djakwe, asijue lolo nao. Ushukuriya le dimbio laho, alo givinga wama utawadhwa. Ujua itrovele ulo nayo, ile kwa mérité. Wala kaya hustahiki le wawe. Na kokulwa mali le wewe ka hustahiki. Na kokulwa nguvu le ka hustahiki. Na kokulwa ufalme le ka hustahiki. Be هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر. Yo nde pvanu starike kwezi watukufu, mafundi yangu, wananyangu, mazekhe yangu, amba shiri shindra shikentsilia, pvwa wakibani wengi wakati wengi washikentsilia. Be Mwenyezi Mungu atsauwa, harumwa marana wewe mfalme wa kentsi. Donc, ishiri shindra shikentsilia, kwezi watukufu, shiri sha Wandzuwani pia. Shiri sha Wandzuwani. Shiri sha nyo akibani. Wona kamtsu kama mpaya, nkena haki ya msipare, badaka kashira mbani. Be umbani yo mbani haki ya. Mane shiri sho sha nyo. Wala wanu akibani, kwezi watukufu. Si wantru wa umuru wa haduna thamani. Amba poste moja, mbili au ndraru, 10 au 100. Utukufu wa akibani uviri poste. Wakibani, wantru watukufu, wasahau lo utukufu. Na tuna tumeke salami ti mfanya délégué, ndo mpara poste, be ti mchama ti wasimbalia. Be ndo harumwa bwana ndo, wena mkidza mbele na ndo présenter mze. Wewe utukufu ya kwa mujio wa kibani. Esi epo. Yo asara nda jona yo bali soshulwa essence, soshulwa essence garini. Wala senge essence kama sai rumie wayi. Wewe utukufu wa akibani. Ya pvili, ليبلوني أأشكر أم أكفر. Wepvora neema ile ukufuru. Na ukufuru, hatube rongoa pvale mtru kibrishia. Ndje kibri. Ufikira mbele wana na Mwenyezi Mungu ushindi wala ukaidi. Wasikara wana na Mwenyezi Mungu. Be yini ni fadhli Rabbi. Na wasi usishukuria pvamoja na wanu. Rudi nrongowe mafundi yangu ndo pvanu. Amba waanzilifu ule hatuba korongoa ule. Usulishe lolo tajiri we Komori, bali ndo tajiri we Ndzuwani. Leo mwananya Mndzuwani pvontsi alo, bali mwananya Mkomori weka jukizisa manla gwe ntsi, ndo mwananya tsonelewao. Reka mali pvanu na ntrongo, sina harumwa Maldives, sina harumwa Tsanga, wasikaringizisa baule dini ya ntsi, beka sora mna maleo, Docteur Zeto para na Tsanga. Wananyangu wakibano tia zikatu ne kofia, mana namna tumoja. Wo utajiri ndiko. Donc, kuna utajiri watru wokentsi harumwa malezi la para mwa wazee watru. Leo zilisho utajiri wo wanangu. Rau watawa, wo utajiri. Nambie ubwana na ubwana ni atiti hasatan.